بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха сайга весет до аса, тӀаккха юха шуьга массаьрга. Даиманна и вай деш долу весет дарс дӀадоладо-кх вай хӀара таханлера хутӀба. АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, вай кхоьруш хиларца, вай массо а хьолехь а, вай массо а хенехь а, вай муьлххачу меттехь хилча а. Баккъалла а АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерчаьрций, дика хилча лайшций цхьаьна ву-кх иза. Абу Бакр Сиддикъ вуьйцуш хезна-кх вайна массарна а, Дела реза хила цунна. Асхьабех уггар тоьлларг, уггар везниг, уггар элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уллехь уггар чӀогӀа дӀахӀиттинчарах хилла ву-кх иза. И Абу Бакр вацара хьуна баха, къе вацара иза, Абу Зар санна, я Абу ХӀурайрат санна. Делахь а цаьршиннел а веза вара иза, цаьршиннел а гӀоле вара иза. Оцу Абу Бакарса шена тӀехь Ӏазап лайна дацара хьуна боху. Хаббабо лайна санна, тӀаккха Билалас лайна долу Ӏазап санна, я Сумайят, Ясир вайна дуьйцуш хазар санна, цара лайна долу, оцу керста нахера шайна тӀехь лайна долу Ӏазап санна, и Ӏазап лайна а вацара иза. Делахь а царел гӀоле вара иза, царел а веза вара иза. Шен дегӀана, шен дегӀа тӀехь зералла лайна вацара иза. И Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, гӀазоташкахь а цхьаболу асхьабаш лара санна, ТӀалхьа верг, Абу Ӏубайда верг, тӀаккха Халид ибн ал-Валид верг, делахь а царел гӀоле вара и баха. И Абу Бакара, радияллаху Ӏанху, гӀазотехь валар ца хиллера хьуна цуьнан боху. ГӀазотехь дӀакхалхар хилла а дацара хьуна цуьнан. Ӏумар ибн ал-Хаттаби санна, я пайхамар деваша хилла волу Хьамза ибн Ӏабдул-МутӀалиб санна, я кхиболу асхьабаш санна, СаӀд санна, кхиберш санна, дуккха дӀакхелхина-кх уьш Делан новкъахь. Уггар сийлахь хилла болу асхьабашех хилла а бу-кх уьш. Делахь а и Абу Бакара царел гӀоле вара хьуна баха. ХӀун къайле яра те боху и Абу Бакр Сиддикъа, Дела реза хила цунна? И ерриге сийлалла, и важа халонаш, кхидерг лайна хилла болу оцу асхьабашел хӀара хьалавоккхуш, цара лайнарг хӀокхо лайна ца хилла шехьа а, и царел хьалаайнарг, и царел толийнарг хӀун дара те хьуна аьлча, Бакр ибн Ӏабдиллах ал-Музани бохуш волу, и табиӀинехь хилла цхьаболчу Ӏеламнаха Ӏеламстаг хилла волу, оцо аьлла-кх цуьнан хьокъехь: и Абу Бакр Сиддикъа царел хьалха ца ваьллера хьуна боху, я царел сов ца ваьллера хьуна иза, ламазаш царел дукха дарций, я марханаш царел дукха кхабарций, ولكن بشيء وقر في قلبه, аьлла цо. Делахь а шен даг чохь сецна хилла долуш долу и цхьана хӀуманца хьалхаваьллера аьлла. Ӏеламнаха цу хьокъехь аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, и даг чохь сецна хилла долу, и даг чу доьжна хилла долу, и даг чохь цуьнан гулделла хилла долу и хӀума хӀун дара хьуна аьлча, حب الله والنصيحة لخلقه, элира боху цара. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала везар дара цуьнан даг чохь вукхарел сов хилларг. И АллахӀ Дела везаро и дог а дуьзна хиллера цуьнан. И АллахӀ Делах субхьанаху ва таӀала и гӀуно чӀогӀа тешаро хьалхаваьккхина хилла-кх иза кхиболчу асхьабел а. Оцу Делан халкъана диканца хьехар деш вара и боху тӀаккха. Насихьат деш вара иза. Насихьат а хьуна даггара, хьуна дика болх лаа а лууш, хьо муьлххачу дика хӀума делахь а оцуьнан тӀе нисвеш, хьуна деш долу хьехар ду иза. Оьрсаша совет олу цунах. И белхаш من أعمال القلوب ду аьлла уьш. Дега Ӏамал юй, дега Ӏамалех долу белхаш ду уьш. И Дела везар, Оцу Делах тешар, оцу Делах кхерар, оцу Деле сатийсар. Вайна, вайна хьоьхуш ма-хаззара, вайна дуьйцуш ма-хаззара, вайна хууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ийман хӀун ду аьлла хаьттича, ийман ахь хьайн маттаций тоьшалла дар ду, хьайн меженашций Ӏамал яр ду, хьайн дагаций къобалдар ду, бохуш дуьйцуш хезна-кх вайна. Ай, и дагаций къобалдар бохуш дерг оцу вукху Ӏамалел хьалха долуш ду-кх иза. Уггар коьртий ду иза. И даг чохь къобал а дина, тӀелаьцна хилар. И дега Ӏамал, и вай йийцина йолу. И ю иза, и Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, кхиболчу асхьабел а хьалаваьккхинарг, Ӏумарса шен хьокъехь аллал, оцу Абу Бакр ийман кхидолу халкъ ийманций терзан тӀехь оьзчи, оцу Абу Бакр ийман терза дазлур ма дара аьлла цо. Цуьнан куц хӀотта волавелча, ма чӀогӀа ийман хилла-кх цуьнгахь, ма доккха хӀума хилла-кх иза. Делахь тахана вай хьовсча, вай хьоле вай хьовсча, къаьстина хӀо вай заман чохь, тӀаьхьарлерча цхьана бӀешар чохь йолу заман чохь бусулбанийн хьоле вай хьовса дуьйладелча, вайна карош дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и маттаций олуш долу дерриге дегӀан меженашций деш дерг дуй, иза вай хьалхадаьлла-кх дега Ӏамалел а. Ахь багахь олуш дерг, хьан дегӀан меженашций гучудолуш дерг, иза сурт ду ала мегар ду-кх иза. ХӀора хӀумане шен цхьа суртий, цхьа кеп хуьлу-кх. Амма цуьнан чохь йолуш йолу тӀум а, цуьнан чохь долуш долу коьртаниг а, иза и дега Ӏамалш ю уьш. Иза даг чохь вай и къобалдеш хилар. ХӀунда аьлча и даг чохь дерг дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, ахь меттаций мел чӀогӀа мохь биччи, меженашций ахь Ӏамалш гучуяхарх, хьо и даг чохь долу ийман хьан ца хиллачул тӀаьхьа, хьан тӀехула йолуш йолу Ӏамало хьо хьалавоккхур волуш ван а вац. Пайхамар волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийна а волуш, адамаш юккъехь лелаш волу заман чохь, вайна буьйцуш ма-хаззара, мунафикъ нах хилла-кх шорта Мединатехь, уьш Мединате дехьабаханчул тӀаьхьа цигахь гучубевлла а хилла уьш. Делах тешаш ду шаьш олуш хилла цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ву бохуш, мукъарло до шаьш бохуш, и олуш хилла цара. Делахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь царна тоьшалла деш, харц луьйш бу уьш аьлла, дуьхьал тоьхна-кх царна, цара шайн маттаций олуш долу хӀума, хӀунда аьлча дегнаш чохь дацара церан иза. И даг чохь дерг а коьрта хилар тоьшаллех хьан чӀагӀдеш дуй аьлчи, цу хьокъехь Къуръан аяташеххий, пайхамар хьадисашех дуккха а ду-кх, делахь царах цхьаъ далор ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашций цкъа хиъна Ӏаш волуш, царна юкъара хьала а гӀаьттина дӀа а ваханчул тӀаьхьа, Абу ХӀурайра хилла цигахь, Ӏумар, Абу Бакр уьш болуша, и дӀа а вахана хьа ца вогӀуш хьевелча, Абу ХӀурайра царна юккъара къаьстина хьалха дагчу кхерам а иккхина, къонах хила хӀун хилла те аьлла, и лаха тӀаьхьабевлла, арабевлла уьш лелачу хенахь, Абу ХӀурайра тӀекхаьчча-кх цунна дуьххьара. И дитташ кертахь долуш йолу цхьа беш юй, оцу кертал дехьа волуша, оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхаьчча, тӀаккха цуьнга хаьттича къонах, хӀай Делан элча, хьо иштта тхуна юкъара тӀап аьлла дӀавайча, хьуна тӀехь кхеравелла тӀаьхьавеанера ша аьлла, оцу пайхамаре и вистхилчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цуьнга: «Я Аба ХӀурайра», аьлла. Шен ши мача цуьнга хьа а эцна, дӀа а елла: «اذهب بنعلي هاتين». ХӀара шен ши мача а эций, فمن لقيت وراء هذا الحائط, хӀокху пенан тӀехьа хьайна дуьхьал кхетар верг милла велахь, يشهد أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела ма вац аьлла тоьшалла деш верг хьайна дуьхьал милла кхетахь, مستيقنا بها قلبه аьлла, قلبه аьлла цо. Шен дог оцу олуш долчу дашех тешна а долуш, цхьа жимма, уггар жимачу буьртиг барамехь шеко шега хьакхалуш йоцуш долу ийманций, и шахӀадат далош верг милла велахь, فبشره بالجنة аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу стаге ялсаманенций кхаъ баккхалахь аьлла. ТӀаккха цуьнах вайн билгал долу, и даг чохь йолу Ӏамалш вай нагахь ца хилахь, уьш а вай коьрта лоруш вай ца хилахь, тӀаккха вай ийманашций долу гӀуллакх тишо хир ду. Вай ма-аллара, хӀора Ӏамалий, хӀора белхий а шен цхьа кеп ю-кх. Ламаз кеп хӀун ю хьуна аьлча, ахьа рукуӀ дар ю, сужуд дар ю. Кхин йолу оцу ламаза тӀехь кхочушъеш йолу арканаш ю. Амма оцу ламазан юккъера тӀум хӀун ю хьуна аьлча, иза хушуӀ олу цунах Ӏарбий маттахь. Хьайн дагций и ахь деш долчу ламазехь хьо Далла хьаставелла хилар. Оцу Далла хьалха хьо я цуьнан лай вуй хууш хьо охьатаьӀна хилар. Вай таханлерчу денахь кхобуш долу мархийн тӀехулара кеп хӀун ю хьуна аьлча, цуьнан сурт хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду ахьа юучух, молчух хьо ца кхетар. И хьан марха дохор долуш долу хӀуманах хьо генавалар. Амма цуьнан тӀум хӀун ю хьуна аьлча, иза ат-такъва ю иза вайна, вай дешна вайна дуьйцуш ма-хаззара, Делах кхерар. Дала Къуръан чохь аьлла-кх: «لعلكم تتقون», аьлла. И марха кхаба аьлла ду вайга, вай Делах кхоьрур дацара те аьлла, ай, оцу марха кхабаран стом а и Делах кхерар бу-кх вайн каро безаш берг. Амма яа хӀума ца юуш ма, гӀийла миска верг Ӏа кхий. И яа йоцучу хенахь дан хӀума а ца хуьлий, Ӏад ма Ӏай иза. Мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, цхьа ши бутт баьлча, хьаьж тӀедогӀу-кх вайна. Оцу хьаьжин сурт, оцу хьаьжин кеп тӀехула гуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вайна хийла ма-гарра, оцу шина лома юккъехь деш долу саӀй, дӀасадар, хьаьжийн цӀенна гонаха деш долу тӀаваф, тӀаккха Ӏарафатехь латтар, Муздалифатехь Ӏар, Минахь Ӏар, и санна долу кхидолу белхаш. Амма оцу хьаьж дарна юккъера тӀум хӀун ю хьуна аьлча, дера ю, и АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀиттийна хилла йолу и Делан билгалонаш, и Дела цхьаъ вар йолуш йолу и билгалонаш уьш езъяр, уьш сийлахь яр, и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала даггара хьехавар. Вай деш долу доӀа, маьждиг чохь дойла иза, я арахь, я цӀахь, я хьаьжцӀахь, я Ӏарафатехь, цуьнан тӀехулара кеп хӀун ю хьуна аьлча, ахь ши куьг хьала а айина, хьайн багара мотт лебар, къилбехьа хьо верзар, тӀаккха массо а кеп-кепара хьайна говза хааре терра ахь дешнаш даладар. Амма оцу доӀан юккъера тӀум хӀун ю хьуна аьлча, иза Деле ахь хьайн мискалла, хьайн къелалла, ай, оцу Деле хьайн йолуш йолу къелалла, оцу Деле хьайн йолуш йолу хьашто, и Дела ца хилча хьо хӀумма воций хьуна хаар, оцу Дала хьайх къинхетам ца бича, хьайн дан хӀума доций хаар, оцу Делал хьалхаваьлла хьо цхьанхьа водар воций хьуна хаар, оцу Деле хьайн дегӀа чохь массо а цӀийнан тӀадамций, дилха меженций, дилха дакъанций хьо оцу Деле хьо хьашт вуй хаар, хьо гӀийла миска оцу Далла хьалха вуй хаар, и хьо Деле и гучуйоккхуш йолу хьашто юй, и ю боху оцу доӀана юккъера тӀум. Дела хьехавара, цуьнан кеп хӀун ю хьуна аьлчи, мотт лебар ду-кх иза. СубхьаналлахӀ бохур ду ахь, тасбихьаш, тахьмидаш, такбираш далор ду ахь, истигъфар далор ду ахь, салаваташ дохкар ду ахь, суьлхьанаш хир ду ахь карахь, я тахана вай лелош йолу пӀелг тӀе йоккхуш йолу хӀумаш хир ю ахь куьйгахь, хьан пӀелгаш тӀехь. Амма цуьнан тӀум хӀун ю хьуна аьлчи юккъера, дера ю иза, и ахь хьехош волу Дела вуй, иза баккъалла сийлахь вуй хууша, и баккъалла лекхар вуй хууш. И хьайна везарций ахь хьахоша, и реза воцуш долу хӀума ахь хьайгара далийча, оцу Дала субхьанаху ва таӀала хьайн бекхам бан йиш йолуш вуй хууш, хьо цуьнах кхерар, даг чуьра арайолуш Ӏамалш ю-кх уьш ерриге а, уьш гучуягӀар. И вай дуьйцуш долчунций билгал долу-кх вайна и дега Ӏамалш, уьш коьрта хилар. Оцарций тӀаьхьа хӀиттан яха езаш хилар. Вай маттехула олуш дерг а, вай меженаш чухула деш дерг а, хӀунда аьлча оцу къематденахьа Дала Къуръан чохь билгалдина ду-кх иза. И къематде тӀедеанчу хенахьа гучуйойр йолуш ю-кх дег чохь хилла йолу къайленаш ерриге а арайогӀур йолуш ю. ХӀо кийрахьа вай мел гулдина, вай мел къайладаьккхина долу хӀума, иза арадоккхур долуш ду-кх вайн чуьра. Оцу къематденахьа Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Хьан мел дукха бахам хиларх, хьан мел даккхий дипломаш хиларх, хьан массо а хӀума хилчи а, хьан мел дукха доьзал хиларх, дин тайпа тукхам ма ду хӀара-м аьлла хетар долуш кепара хьан тӀаьхьахӀоьттина доьзал хилчи а, я оцу хьан бахамо, я оцу хьан доьзало хьуна пайда бийр болуш де дац хьуна иза. Илла, къастийна-кх Дала, «من أتى الله بقلب سليم» аьлла. Оцу Деле веанарг воцург, оцу Далла дуьхьал хӀотта веанарг воцург, шен дог маьрша долуш. Ай, цӀена хир ду-кх хьан дог. Уггар хьалха и Делаца инкарло ярх, оцу Делаца накъост лацарх, оцу Делаца куфр дарх, оцу Делаца ширк дарха, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. СаӀид ибн ал-Мусаййибс ма-аллара, маьрша долу дог, и хӀун ду хьуна аьлчи, «هو قلب المؤمن» аьлла цо. Муъмин волчу стеган дог ду и аьлла. Ай, баккъалла Делах тешаш волчу стеган дог ду и боху. ХӀунда аьлча керста стегий, тӀаккха мунафикъ волуш волу стегий а дог шена чохь цамгар йолуш ду иза. Оцу керстаналлицангара, оцу Делаца накъост лецар цамгар шайн дегнаш чохь йолуша, цомгуш дегнаш ду цернаш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. «في قلوبهم مرض» аьлла-кх Дала, церан дегнаш чохьа, оцу керстанехан дегнаш чохьа, оцу мунафикъ дегнаш чохьа цамгар ю церан боху. И Даххьак бохучо аьлла, маьрша долуш долу дог муьлха ду хьуна аьлчи, ал-халис ду аьлла. Ай, цӀенна Деле дирзинарг. Цхьа а хӀума и Дела воцург кхин цхьа а хӀума леха а ца лоьхуша, оцу Делан дуьхьа цӀанделла долуш долу дог, и ду аьлла маьрша дог. Кханалерчу денахьа, оцу къематденахь, ялсамани чу гӀур вац хьуна боху ша хилла воцург. Къуръан аятехь: «إلا من خشي الرحمن بالغيب». АллахӀ Делах субхьанаху ва таӀала къайлаха кхоьруш хилларг воцург аьлла. Кхерар ду-кх цигахь билгалдаьккхинарг. И кхерар хӀо даг чохь кхоллуш ду-кх и уггар хьалха. ХӀо даг чохь долу кхерар ду иза. Ахьа нахана моттаргӀашна гойтуш долу кхерар цу юкъадогӀуш дац. Хьо хьайн даггара кхоьруш хилар, من خشي الرحمن بالغيب, къайлаха волчу хенахь Делах, къинхетаме волчу Делах кхоьруш хилларг, وجاء بقلب منيب, Деле доьрзуш долу дагаций веанарг аьлла. Уьш бен гӀур бац боху ялсаманен чу. Ай, и шен дог а тоба дарций, дохковаларций, изий даггара бен хила йиш йолуш дац иза. Хьуна хьалха дӀа а хӀоьттина, ас цхьа ведар бӀаьргара хиш Ӏенийчий а, Ӏуьйранна сарралц со сужудехь Ӏийчий а, хьуна гайтархьама со дохковаьлла моттуьйтуш, амма сан и тоба дар даг чуьра ца хилахь, цхьа а пайда бийр болуш бац и моттаргӀана деш долчу тобано я кхидолчу хӀумано а. Хьасанас ма-аллара, къайлаха Делах, аса къинхетаме волчу Делах къайлаха кхийринарг, и хьал муха хуьлу хьуна аьлчи, хьайн корера занавеска охьа а оьзна, хьайн неӀ дӀа а тоьхна, хьо хьайна чохь висинчу хенахь, и Дела реза хир воцуш долу хӀума ахь хьайгара ца далийтар. Хьо къайлаха висинчу хенахь, хьо Делах кхоьруш хилар, и ду хьуна иза аьлла. Абу Бакр ал-Варракъ бохучо ма-аллара, и Деле тоба деш доьрзуш волу дог дерг мила ву хьуна аьлчи, цуьнан билгало хӀун ю хьуна аьлчи, أن يكون عارفا لحرمته. И Дала хьарам дина долуш долу хӀума дойуш хила веза и боху, хууш хила веза иза. ومواليا له. И Дала и хьарам дина долуш долу хӀума, цуьнах ларваларций, оцу Деле воьрзуш, оцу Деле хӀуттуш хила веза иза, оцу Далла муьтӀахь хила веза иза боху. متواضعا لجلاله. Оцу Далла хьасталуш волуш, охьатаьӀуш волуш, تاركا لهوى نفسه. Шен дегӀан лаам юьстах а теттина, Ӏадда а буьтуш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и дега Ӏамалш меттий, межений Ӏамал елла хьалха а йолуш, оцу дега Ӏамалшна тӀаьхьа хӀоьттина вай мотт лебар а долуш, вай меженашций Ӏамал ечарах буьззина хила болуш болу муъминунаш, муслимунаш бохуш болу Делах тешаш болчу нахах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.